Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışa. 2019 senesi Halqara tamır halqlar tili yılıdır. Bu yoq olğan tillerge diqqat celp ettirmege maqsadınen Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası tarafından ilân etildi. Böylece Birleşken Milletler tamır halqlarnıñ tillerini saqlap qalmaq ve olarnıñ taşıyıcılarınıñ yaşayışını da eyiliştirmek maqsadınen çeşit türlü tedbirler keçirecek. Bugün biz bu yayında ana tilimizge diqqat ayıracamız ve bugün bugünki musafirimiz milliy areketniñ veteranı, tilşınas ve jurnalist Zore oca Ömerova. Selâmü aleyküm, Zore ocamız, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Birinciden men bellesem, til ne olğanını añlatmaq kerektir. Til nedir? Til, o, canlı bir varlıqtır. Çünki til ölmek mümkün, ğayıp olmaq mümkün. Til tamam başqa bir şeyler kibi ilerilemek mümkün. O, canlı bir varlıq ve onı yaşatacaq qırımtatarlar, bizim tilimizni alsaq, er bir işte ana tilini kimin olğanın. Ve men, misal içün, çoq pek tüşünem ve bilesiz nege, nenen qıyaslayım? Eger ana tilimiz bizim balamız kibi varlıq olsa, bizim balamız kibi ola ola ve er bir qırımtatarı onıñ ana-babası. Mına bizim vazifemiz, bizim balamıznı ğayıp etmemek, yaşatmaq, güllendirmek. Er bir ana tili, o er bir millet içün canlı, evlâdı kibi bir varlıqtır. Meraqlı bir fikir, amma şimdiki zamanda qırımtatar tiliniñ alı aqqında neler aytmağa mümkün? Şimdiki qırımtatar vaziyeti pek yaramay. Dünyada er eki afta bir til ğayıp ola ve bizim qırımtatar tilimiz şu gruppağa kire. Bir gruppa bar til, qaysı eki aftada bir til ğayıp ola. Bizim tilimiz de şu gruppağa kire. O pek yaramay. Ve daa nege men baqam, işte çoqusı qırımtatarlar özara rusça laf eteler. Misal içün, yaqında oldı Armançıq jurnalına sos qıçırdı muarriyeti, qutarıñız, yazılıñız. Ya da ATR telekanalını alsaq, yazılıñız deyler. Ne içün? Qırımtatarlarğa, qırımtatarlar içün çıqqan icadiy bir Mahsul kerekmi eken? Çünki ana tilini bilmeyler ve añlamaylar. Oña köre men qırımtatar tiliniñ alı pek fena dep tüşünem. Yani bir söznen, bu canlı varlıq yuqlaydır. Yoq olayata. Yoq olayata. Eger tek yuqlasa edi, ğayıp olayata. Ya uyandırmaq içün, yañıdan tiriltirmek içün ne yapmaq kerek sizce? Bilesiz, ana tilini canlandırmaq içün O, er bir insannıñ menligi içinde olmaq kerek. Menlik, işte, öyle bir samosoznaniye. Eger o menlik olmasa, oña özüniñ öyle ruhiy, maddiy degil de, maneviy şeyler, til olsun, din olsun, iç oña kerek degil. Vatan olsun. Onıñ içün bizim milletimizde birinciden menlik yaratmaq kerekmiz. O da er bir insannıñ özüne bağlı. Nenen meraqlana qırımtatarlar? Tarihnen meraqlanalarmı? Tilinen meraqlanalarmı? Ya dinini ögrenelermi? Amma bu şeyler milletni yaşatırğan şey. Onsız millet olmacaq. Ve elbette, biz böyle şeylerge, milletni millet etken şeylerge boş baqsaq, bizim menligimiz yoq ve ana tilini, inanıñız, istese pek güzel mütehassıslar alıp barsın dersni, o sıfır olacaq. Çünki kerek degil. Mında men añlaşıma köre, mesele bilgi, bilmekte de degil, qullanılmaqta, bu tilnen qullanılmaqta mesele, öylemi? Ya qullanmaylar, çünki zayıf bileler. Misal içün, İmran bey, men ana tilini yahşı bilem, canlandıram men onı. Amma çoq qırımtatarlar añlamasa, men mecburım olarnen qırım, rusça laf etmege. Olar meni añlasınlar, eşitsinler dep. Öyle olğanda Onı bilmek ve canlandırmaq, yaşatırmaq o er bir qırımtatarnıñ borcu. Yaşlar aqqında ayttız bir qaç daqqa evel. Ya eger tafsilâtlıca baqsaq, yaşlarnıñ bu meselede nasıl rolü bar? Gençler, bilesiz, men ne şimdi közetem, Allahqa çoq şükürler olsun, bu içtimaiy ağlarda. Çoq meraqlı gruppalar yapalar. Terciman bilmem daa bir şeyler. Amma özleri anda rusça yazışalar. Ne içün? Ne içün öyle? Eger milletni canlandırmaq içün, tilini canlandırmaq içün grup, içtimaiy ağlarda grup yapalarmı ya da bir sayt açalarmı, ne olsa olsun, işte, onda da kerek ana tilimizde laf etmege, onı qullanmaq kerek. Onı qullanmaq, sadece qullanmaq. Ne qadar bilemiz? Şivede bilemizmi? Onı şivede laf eteyik. Zayıfça bilemiz, zayıfça laf eteyik. İnanmazsız, bir yıldan soñ bülbül kibi ana tilinde sayrar o insan. Şivemiz de bizim baylığımızdır. Elbette. Sadece, yani sizce bu tilniñ inkişaf etilmesi, til qullanılması neler yapmaq kerek ve aslında destek kerekmi bu meselede? Sizce? Ne destegi? Bilesiz, Allahqa soñsuz şükürler olsun, bugün Qırımda böyle ağır siyasiy vaziyet olsa da, amma evimizge kelip, ana tilinizde laf etmiñiz dep yasaq etmeyler. Bizde, misal içün, baqıñız, men bir qaç yıl evelsi İnguşetiyağa barmağa Allah nasip etti maña. İnguşetiyağa barğanda biz şaştıq. Bir milliy mektep şu cumhuriyette yoqtır. Bir milliy mektep yoq. Bir yerde olarnıñ ana tilinde iç bir yazı körmedik. Amma inguşlar özara tek ana tilinde laf ete edi. Beş yaşında balaçıq rusça asıl añlamay. Bizde, Allağa çoq şükürler olsun, Ukraina zamanında on beş milliy mektep, o, nice-nice sınıflar milliy açıldı. Ve kene de bizde çoqusı ana tilini añlamağan balalar bar ve qırımtatarca yaramay, zayıf bilgen balaçıqlarımız bar. O, kene de bizlerge bağlı. Genç olsunım, ihtiyar olsunım, bizler laf etmek kerekmiz. Zureycam, amma buña baqmadan, pozitiv tendentsiyalar barmı? Mına siz millet, millet arasında bulunasız, milletni köresiz, milletnen munasebette, sıq munasebette bulunasıñız. Kördiñizmi bu deñişmelerni? Körem. Forumlar yapmağa tırışalar gençler. İşte, içtimaiy ağlarda iç olmanım yapqanlarını körem. Soñ balalar içün çoq güzel şeyler yapalar, multfilm olsunlar, nasıl, Junior bar, ne, işte, bar, bar, Allahqa çoq şükürler olsun, bar güzel tarafqa ne. Endi sadece qırımtatarlar onı istemek kerekler, qıdırmaq kerekler, tapmaq, baqmaq. Sizce, ne içün bilip turıp, ana tilimizde laf etmek kerek olğanını, bunı yapmaylar? Bir manası barmı bunıñ? Ana, kene de menlik yoqtır. Bilesiz, men, misal içün, ana tilinde laf etmege istemeyim, çünki o menim duşmanım tili. Men özümden alçaq bir seviye körem duşmanıñ tilinde laf etmege. Çoqusı onı añlamaylar. Duşman tilinde laf eteler, duşmanlarnen evleneler. O millet 1783 senesinden belli bizim milletimizni ezgiler tibinde qaldırdı. O bizim duşmanımız ve duşmanıñ tilinde laf etken insan o caillikten, o imansızlıqtan ve o pek çirkin bir çizgi olğanlar içün. Belki devletçiligimiz qurulğan soñ laf etirler qırımtatarca, ne deysiz buña? Devletçilik onı qurtarmacaq. Devletçilik onı qurtarmacaq, çünki soñki zamanlarda, Ukraina vaqtında yaşağanda, bizim milletimiz millet olaraq kibi ayaqqa turmağa başladı. Devletçiligimiz olmasa da, amma bizim milletimizde çoq güzel pozitiv şeyler bar edi. Ve inanıñız, öyle kerekli derecede men körmedim. Şimdi atta bedava qırımtatar til kursları yapalar. Kelmeyler. İnsanlar kelmeyler. O degil ocağa bağlı. O didaktikanı pek mükemmel bilir. Metodikanı da pek güzel añlatar, añlata bilir tilimizni. O, o içün degil. Olar kelmeyler. Olar o jurnalnı alıp oqumaylar, baqmaylar, seyir etmeyler ve içtimaiy ağda yarım kün yaşasalar bile, Özüñkini qıdırmaylar olar. Men bilmeyim, öyle ketişatnen yahşı şeyge biz toqtamacamız. Onıñ içün bizge eñ evelâ milletni millet etken milletçiligimizni içimizde uyandırmaq kerek. Bilesiz, nasıl mümkün uyandırmağa? Men kimim? Men kimim? Men hayvanım ya da insanım? İnsan olsam, baqıñız, Allah Taalâ ayvanlarnı yarattı, olarğa nefis berdi, aqıl bermedi. İnsanlarnı yarattı, olarğa em nefis, em aqıl berdi. Mına bu insan eger İç bir şeynen meraqlanmasa, sadece aşamaq, yuqlamaq, işke de barıp kelmek, o bir hayvan tarzında yaşağan kibi. Onı da meraqlandırmaq kerek maneviy şeyler. Onı meraqlandırmaq kerek soy-sop, onı meraqlandırmaq kerek millet. Amma bu meraqnı nasıl çağırmaq kerek? Mına bu sual. Bu, menim añlaşıma köre, bizim retseptimiz, doğrumı? Yani bu meraq yoq şimdi. Bu meraqnı nasıl çağırmaq kerek, sizcesine? Aytayımmı? Aytıñız. İslam dinini er şeyni ögrete. İslamda er şey yazılı, nasıl insan yaratmaq kerek. İslamda bar, öz Vatanı içün, işte, ölseñ şahidsıñ sen, güzelsiñ. Bizim milletimizde bar, özüni Allah Taalâ yarattı tillerini, milletlerini ne içün? Öz ara eñ güzel millet olmaq içün yarışsınlar. İşte, güzel olmağa kerekmiz. Em bizim milletimiz Qırım hanlığında öle edi. Başqa insanlar kelip Qırımda qalmağa istey ediler, yaşay ediler ve qala ediler. Çoq sağ oluñız, Zure ocam. Yazıq ki, vaqtımız pek az qaldı, yekünlemek mecburmız. Çoq sağ oluñız, bizim yayınımıznı yaraştırğanıñız içün. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda milliy areketniñ veteranı, tilşınas, faal ve jurnalist Zure oca Ümerova bulundı. Biz sizlernen sağlıqlaşamız, körüşkence.